A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, meih mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Yie se Muangz Zou oc. Yie ganh yaac se yiem longx nyei. Ih hnoi mbuo beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux Mienh waac mbuo gorngv taux gan nqaang. Maaih mienh gan nqaang fai yie gan meih mingh, yie gan wuov dauh maaiz daaih. Mbuo gorngv gan joux waac mbuo heuc gen. Gen se gan nqaang fai gan ninh maaiz, gan wuov dauh gorngv, gan ninh zoux haaix nyungc. Naaiv se gorngv taux gan caux gen. Mbuo gorngv gan, mbuo gorngv gen joux waac. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz mbuo aengx maaih maanc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Ih hnoi gengh ziangh hoc longx mbuo maaih nyungc gorngv zuqc guangc nqoi, daaih muangx Ging-Sou nyei waac, maaih waac nyouv gengh maaih jaax-zinh. Siou jienv naaiv Ging-Sou, muangx Tin-Hungh duqv bun daaih nyei zien doz, Tin-Hungh bun daaih nyei cong-mengh, fiev jienv yiem naaiv Ging-Sou. Mbuo yaac oix zuqc ging jienv hnyouv, liepc fiem daaih muangx Ziouv nyei zien leiz. Bun Singx Lingh yiem buangv mbuo hnyouv, bun Singx Lingh yiem buangv mbuo hnyouv, muangx fin-saeng daaih tov mbuox mbuo, mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou nyei leiz ziouc cingx a'hneiv. Mbuo nyei hnyouv zuqc mbuoqc Ziouv nyei leiz, mbuo nyei hnyouv zuqc mbuoqc Ziouv nyei leiz, bun Yesu caux Ziouv yiem jienv mbuo nyei hnyouv, yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Bun Yesu caux Ziouv goux mbuo, dorh Ging-Sou nyei waac daaih tengx zorc mbuo nyei hnyouv. Mbuo zuqc zaangc jienv Ziouv nyei waac, mbuo zuqc zaangc jienv Ziouv nyei waac yiem jienv hnyouv, mbuox Ziouv Singx Lingh bun jienv mbuo nyei hnyouv, bun jienv mbuo nyei hnyouv, bun jienv mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh waac duqv muangx gengh maaih orn fiem. Tin-Hungh waac duqv muangx gengh maaih jaax-zinh. Tin-Hungh nyei waac gengh longx, waac-nyouv nangh nyei fiev jienv yiem Ging-Sou, waac-nyouv nangh nyei fiev jienv yiem Ging-Sou. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux hnangv haaix nor mbuo yaac zuqc diev kouv nyei. Liuz meih laengz diev kouv weic haaix dauh? Diev kouv weic mbuo ganh nyei ga'sie fai? Diev kouv weic mbuo nyei mengh dauh, weic mbuo nyei mengh hoc? Diev kouv daaih weic zorng mbuo ganh? Diev kouv daaih weic buang mbuo ganh nyei hmien hmien mueic fai? Se gorngv dongh nyungc diev se nqa'haav hingv maiv maaih haaix nyungc bun mbuo. Mv baac se gorngv mbuo laaix Ziouv nyei mengh diev wuov deix, Ziouv gorngv ninh oix maaih dongh wuov yietc liuz nyei njang-laangc zuov jienv wuov deix mienh. Weic Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh diev nyungc-nyungc weic bun ninh mbuo kaux Giduc Yesu duqv njoux. yaac duqv yietc liuz nyei njang-laangc. Naaiv se Ging-Sou gorngv nyei waac oc. Hnangv naaic ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc njiec qaqv zoux nyungc-nyungc weic bun Tin-Hungh horpc hnyouv, ziouc zoux maiv zuqc nyeiv nyei gong-mienh yaac longc duqv horpc Tin-Hungh nyei zien leiz nyei doz. Naaiv se gorngv taux ndau waac, maaih mienh weic kuv fienx diev kouv, diev nyeiv, diev ngorc, diev m'njormh. Mv baac aengx maaih mienh weic mbuo ganh nza'hmien buonc diev, maaih i nyungc diev. Mv baac mbuo ginv mangc gaax mbuo oix weic haaix diuc diev, liuz hnangv haaix nor diev duqv daaih. Mbuo laaic mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo haih buangh sic hnangv fai? Maaih deix mv sienx nyei mienh yaac zuqc buangh nyei, ninh mbuo buangh daaih gauh yietc fatv, maiv lamh hnamv dorngx, maiv lamh kaux dorngx. Mbuo sienx nyei mienh, mbuo laanh caux laanh oix zuqc gapv doic, laanh caux laanh oix zuqc orn hnyouv, laanh tengx laanh daux gaux, laanh tengx laanh. Naaiv se mbuo sienx nyei mienh, Ziouv jaa ziangx waac heuc mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Meih zuqc baengc hniev nyei ziangh hoc meih hnangv haaix nor zorc, yietc zorc mv longx. Meih hnamv daaih, meih oix zuqc hnangv haaix nor dingc meih sienx nyei jauv. Dingc nyei jauv se maaih i nyungc mienh. Maaih nyungc se gorngv daux gaux liuz mv longx, yie la'faanh sienx aqv. Sienx sienx yaac zoux mv cuotv haaix nyungc ga'naaiv, mbuoqc maiv duqv sienx. Naaiv se dongh waac mv maaih gorn-ndoqv fai ninh nyei nzungh mv zeiz njiec gan Ziouv nyei zien leiz daaih wuov bung ndau, mienh haih hnangv nor hnamv. Mv baac aengx maaih yietc nyungc dongh waac bieqc hnyouv bieqc bouc Ziouv nyei mienh wuov deix, ninh mbuo dingc hnyouv, mv gunv hnangv haaix yaac baac, baengc mv butv daaih butv daaih aqv, mv benx daaih benx daaih aqv. Hnangv nor nor, mv gunv longx fai ciouv, mv gunv longx nyei fai maiv longx yaac baac, yie mbuoqc mv duqv guangc Tin-Hungh. Se gorngv yie buangh sin zaangc ndongc naaiv kouv, yie aengx guangc jienv Tin-Hungh mingh nyei, yie aengx maaih haaix nyungc maaih lamh hnamv dorngx? Diev baengc corc se mv gaengh gaux, nqa'haav hingv zuqc aengx diev da'nyuoqc nyei douz-koiv, gauh yietc fatv naanh diev mv jiex. Maaih deix mienh se hnangv nor hnamv. Hnangv naaic naaic gaax meih, meih se benx dongh waac buangh liuz nor yie mv sienx loh, fai mv gunv buangh yie yaac laengz sienx nyei, mv gunv ih zanc yie haiz kouv mv baac yie laengz diev weic zuqc yie hiuv duqv gorngv yie naaiv norm sin zaangc diev nyei se mv zeiz yietc liuz diev. Zinh ndaangc yie gorngv jiex nyei oc, gorngv taux mbuo mienh aah, mv gunv mbuo buangh njien-youh, njien-youh orn-lorqc, nauc nyitc yaac mv zeiz hnoi-hnoi fai yietc liuz caux mbuo yiem. Mv gunv meih buangh kouv, meih ga'naanh, meih nzauh taux haiz jangx mba'nziu mun, haiz jangx mba'nziu haih nqorqv, haih nqoi, haih yuqc nyei, mv baac deix youh nzauh yaac mv haih yietc liuz caux meih yiem. Liuz naaiv mbuo ganh oix zuqc haih hnamv duqv tong, haih bun duqv nqoi daaih hnamv. Liuz zoux bun mbuo maaih hnyouv qaqv haih diev duqv jiex mingh. Liuz lengc jeiv nyei mbuo hiuv duqv gorngv lingh wuonh mbuo duqv njoux naaiv se longc jienv haic nyei. Ziouv laengz nyei waac se njoux mbuo cuotv deic nyuoqc daaih, bun mbuo biaux ndutv deic nyuoqc nyei kuotv. Liuz mbuo yiem sin zaangc nyei, mbuo yiem seix zaangc nyei naaiv, maaih deix ninh buatc horpc zuqc hnangv haaix tengx ninh tengx nyei. Maaih deix ninh buatc horpc zuqc hnangv naaiv buangh weic bun ninh diev liuz, fai bun ninh haih duqv zingh nyeic daaih nyei. Ziouv yaac mangc jienv mbuo nyei liuz, ninh mv baac longc hnyouv tengx mbuo diev jienv nyei. Mbuo ganh oix zuqc diev taux dorngx, diev taux daauh. Hnangv naaic mv gunv ih zanc mbuo kouv, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv maaih norm hnoi mbuo haih guangc jienv norm sin zaangc mingh nyei. Mbuo mingh nyei ziangh hoc mbuo taux kuh yiem nyei dorngx, meih hnamv daaih hnangv deix nor gauh longx jiex. Ih zanc diev liuz maiv lamh hnamv dorngx, meih butv qiex bun mienh fai butv qiex bun Tin-Hungh. Butv haaix nyungc qiex yaac baac, jangx jienv oc, kuei jiex se dongh meih ganh aqv. Se gorngv meih laaix deix jauv butv qiex, mv bieqc daaih zoux leiz-baaix, laaix deix jauv meih mv mbuoqc, meih maiv muangx Ging-Sou nyei waac, laaix meih buangh nyei jauv meih noic mv duqv daaih, meih ziouc laengz guangc jienv dongh wuov yietc liuz kuh yiem nyei dorngx mingh. Liuz aeqv, laengz siouc yiem naaiv 70, 80 hnyangx, 90 hnyangx nyei ziangh hoc, meih diev mbuoqc naaiv nyei za'gengh huaax duqv daaih nyei fai? Za'gengh zic zinh nyei fai? Za'gengh haiz huaax duqv zuqc nyei fai? Se gorngv mbuo kungx diev deix yiem naaiv baamh gen nyei jauv, diev yaac weic mbuo ganh diev. Taux ziangh hoc mingh mbuo yaac mv maaih zingh nyeic, mbuo yaac mv maaih mbuo dorngx, mv maaih mbuo zingh nyeic buonc. Hnangv nor gauh nzauh mv zeiz? Mienh muoz-doic, se gorngv meih ih zanc meih buangh nyei kouv, meih ganh mangc gaax naaiv weic haaix diuc kouv. Dauh baav mienh jienh nzauh, jienh hnamv camv. Maaih deix haaix nyungc ninh ganh zorqv daaih horv jienv, ninh ganh hopv jienv longc qaqv nzauh. Se gorngv nzauh naaiv haiz mbuo ganh hnyouv mv benx yiem. Se gorngv nzauh mbuo ganh haiz jangx mbuo naaic mba'nziu pien haic. Se gorngv yie mv nzauh ziouc haaix jangx yie naaic benx yietc dauh hnyouv naaic za'gengh ngaengc haic, longx duqv nyei mienh. Mbuo haih hnangv nor hnamv. Mv baac Ziouv ninh mangc gorngv mbuo weic haaix diuc diev, diev weic haaix dauh. Se gorngv mbuo zoux nyei, Diev nyei mbuo mangc ninh zoux, mangc ninh diev, ninh zungv oix siou jienv zingh nyeic bun meih oc. Hnangv naaic mv gunv mbuo zoux nyei haaix nyungc gong yaac baac, mbuo oix zuqc longc qaqv nyei zoux. Diev haaix nyungc nyei jauv yaac baac, mbuo zuqc longc hnyouv longc noic nyei diev. Diev taux setv mueiz, diev taux dorngx, taux ziangh hoc mbuo yietv ndutv norm sin zaangc mingh, mbuo ziouc mingh siouv dongh wuov yietc liuz yiem nyei wuov norm dorngx. Yietc liuz yiem nyei wuov nyungc ga'naaiv, dongh wuov Ziouv liuc leiz ziangx mbenc ziangx bun meih wuov. Dongh naaiv longc jienv jiex, meih zuqc mv dungx la'kuqv. Meih yiem naaiv sin zaangc meih butv nyei baengc mv mbu'ziex hnyangx, taux ziangh hoc meih ndutv mi'aqv. Mv baac yiem tin-dorngh se gorngv meih mv yiem njien-youh nyei dorngx, meih yiem kouv nyei dorngx, meih yietc liuz yiem. Se gorngv meih yiem zuqc njien-youh dorngx, meih yietc liuz yiem. I bung zungv yietc liuz nyei. Hnangv naaic nor, meih ganh zuqc ginv taux horpc oc. Jauv naaic mv zeiz la'guaih yangh. Mv zeiz taux ziangh hoc buatc jienv aqv, mbuo ganh m'zing mangc jienv aqv, taux norm ziangh hoc meih liemh zeih daaux nqaang, liemh zeih goiv hnyouv mv hingh aqv oc. Ziangh hoc jiex mi'aqv. Hnangv nor dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc oc. Yiem naaiv baamh gen kungx hnamv kungx morngh, maaih maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo. Cuotv liuz maiv kaux Tin-Hungh nyei en, yiem naaiv baamh gen maiv maaih jaax-zinh. Baamh mienh nyei hnyouv kungx hnamv zinh doic, maiv oix bun Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Dorh zinh dorh nyaanh daaih zouv daaih yie, laauh luic la'nyauv gueiv yaac maiv njormh. Lorz deix ziangh hoc daaih zouv leiz-baaix, dongh bun zinh nyaanh zouv Ziouv bun mbuo. Laatc zouv jienv mbuo maiv oix ceng Ziouv, bun mbuo haih bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo oix zuqc lorz, maiv dungx bungx lorz leiz-baaix nyei hnoi. Zeiz nyei zinh nyaanh mbuo horpc zuqc maaiz, baatc maaih gauh longx oix zuqc buangh hnyouv. Lorz deix ziangh hoc daaih zouv leiz-baaix, dongh bun zinh nyaanh zouv Ziouv bun mbuo. Laatc zouv jienv mbuo maiv oix ceng Ziouv, bun mbuo haih bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo oix zuqc lorz, maiv dungx bungx lorz leiz-baaix nyei hnoi. Zeiz nyei zinh nyaanh mbuo horpc zuqc maaiz, faanx maaih gauh longx oix zuqc buangh hnyouv. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo aengx gorngv taux meih weic haaix diuc diev kouv fai meih hnangv haaix nor yaac zuqc diev kouv nyei liuz meih oix hnangv deix nor diev, diev haaix nyungc jauv. Maaih mienh camv nyei mv oix muangx, yaac mv oix sienx, mv oix gan Yesu nyei jauv. Ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei hmuangv doic, ninh mbuo nyei gong, ninh mbuo nyei diuh diuh jauv za'gengh sung nyei jiex mi'aqv fai? Mv gunv meih mv sienx mv baac meih maaih dorngx nzauh. Meih maiv gan, meih yaac maaih dorngx kouv. Meih mv muangx, meih yaac maaih sic hoic jienv meih zeiz nyei saah. Mv baac se gorngv meih sienx liuz nor, mv gunv ih zanc meih buangh nyei, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv nqa'haav hingv mbuo biaux ndutv mi'aqv, mbuo mv zuqc yiem naaiv. Hnangv nor nor mbuo diev mbuo yaac maaih noic diev. Se gorngv aengx laaix Ziouv nyei mengh diev, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv maaih lamh hnamv dorngx nyei. Taux ziangh hoc mbuo zungv oix mingh yiem dongh waac Ziouv mbenc ziangx nyei dorngx, oix duqv njang-laangc dongh waac yiem naaiv lungh ndiev zungv beiv mv duqv yietc dangh nyei njang-laangc. Mbuo mangc gaax yiem naaiv baamh gen, ninh mbuo tiux saaix nyei mienh ndongc haaix kouv, qiex oix dangx oix zutc yaac diev jienv mingh, cau zaux cau mv jiex yaac diev jienv mingh. Mv baac za'gengh duqv zingh nyeic nyei mv mbuoqc ziex dauh zeiz nyei saah. Mv baac ninh mbuo yietc zungv njiec qaqv, longc nzengc qaqv tiux, tiux taux dorngx mingh, ninh mbuo yaac zoux. Maaih deix mienh saaix ndiqv hei mbeu yaac fih hnangv nyei, ndorpc maaih deix zaux zungv siang nauv nyei. Ninh mbuo duqv nyei m'norm ningv, duqv nyei m'norm mengh dauh, se yiem dangh baav hnangv. Deix hnoi lauh deix siang-baan mienh cuotv daaih, mienh la'kuqv ninh mbuo nyei mengh dauh mi'aqv. Aengx maaih deix ninh mbuo hnangv ninh mbuo saaix nzueic nyei jauv, mv gunv duqv daaih mienh gapv mbuo, mbuo dangh nduqc hnyangx, ninh mbuo longc nzengc qaqv nyei zoux caangv taux duqv daaih. Yietv duqv nyei ziangh hoc a'hneiv gauh zungv siang nyiemv nyei, buatc sin zinx nzengc. Naaiv se dangh baav nyei ningv. Mv baac Ging-Sou gorngv Ziouv oix mbenc jienv yietc liuz nyei ningv bun sienx ninh nyei mienh. Ninh gorngv taux weic Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh diev nyungc-nyungc weic bun ninh kaux Giduc Yesu duqv njoux yaac duqv yietc liuz nyei njang-laangc. Baamh gen nyei njang-laangc dangh baav hnangv mbuo zungv ndongc wuov nyei. Mbuo mienh gorngv nyaiv nyiuv nyaiv deih nyei lorz, ciouv, caangv taux duqv daaih. Naaiv yiem tin-dorngh nyei Ziouv laengz ziangx gorngv, ninh maaih yietc liuz nyei njang-laangc, mv zeiz gorngv bun meih dangh, bun meih longc i ziex hnoi, dangh aengx zorqv daaih aengx bun wuov dauh. Wuov dauh longc douc, deix hnoi maaih siang-mienh daaih, ninh zuqc aengx zorqv wuov dauh nyei mingh bun wuov dauh. Ziouv ninh mv hnangv nor zoux. Ziouv ninh mbenc ziangx gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei buonc. Ninh bun liuz meih, ninh mv zorqv nzuonx. Ninh bun liuz yie, ninh mv zorqv nzuonx. Ninh bun liuz wuov dauh, ninh mv zorqv nzuonx. Ninh bun se yietc liuz bun, yaac yietc liuz yiem. Naaiv se benx mbuo mienh zoux nyei, mbuo duqv nyei dangh baav mv baac mbuo zungv oix zoux. Hnangv naaiv mbuo jangx mangc gaax, hnangv naaiv ih zanc meih diev jienv naaiv se diev weic Ziouv fai? Se gorngv meih maaih qangx diev weic Ziouv, meih oix zuqc a'hneiv, meih oix zuqc njien-youh, oix zuqc orn-lorqc, weic zuqc mbuo duqv caux jienv Ziouv siouc naaiv nyungc kouv, duqv caux Yesu juangc jienv naaiv nyungc zeqc naanc diev, duqv juangc jienv ndo waac hnyouv mun nyei naaiv nyungc jauv, mbuo yaac duqv seix jiex mueiz. Naaiv mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc mv zeiz dauh dauh mienh haih duqv buangh. Liuz, mbuo maaih ziex dauh mienh se haaix jangx oix zuqc bangc fai oix zuqc kaux ndie nyei qaqv bueix njormh. Ziex dauh mienh dongh mv hiuv duqv Ziouv nyei mienh, lorz duqv zinh nyaanh, ninh mbuo yaac zuqc diev kouv, yaac zuqc gamh nziex jienv yiem, bueix yaac bueix mv njormh. Maaih zinh nyaanh maaiz ga'naaiv daaih baav nzoih nor, dieh buangv nzengc nzangh-nzangh nyei, mv baac nyanc mv duqv mbu'ziex nyungc, yaac nyanc mv njiec yaac maaih nyei. Ninh mbuo maaih zinh nyaanh zoux qaqv mv baac ninh mbuo mv maaih baengh orn. Ninh mbuo zoux nyei gong zoux duqv nyei, mv baac se benx dangh baav hnangv nyei jauv. Ninh mbuo qiemx zuqc nyei dorngx, ndoqv jiex nyei dorngx, mv maaih haaix dauh haih bun duqv ninh mbuo. Hnangv naaic maaih ziex dauh domh la'benv buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc fai ninh mbuo maiv lamh kaux dorngx nyei ziangh hoc, ninh mbuo cingx daaih zuqc lorz taux buatc zien Ziouv wuov dauh. Hnangv naaic se gorngv meih ih zanc benx sienx jienv nyei mienh, mbuox meih gorngv meih sienx se horpc aqv, mv dungx hungh hluotv. Meih sienx se za'gengh longx haic nyei. Meih gunv goux jienv, fiqv jienv meih nyei sienx fim, goux jienv meih nyei maengc, liuz bun mbuo hlo jienv mingh, liuz bun mbuo diev nyei yaac njien-youh nyei a'hneiv nyei diev, njang hmien njang mueic nyei diev, liuz njien-youh hnyouv nyei zoux, weic hiuv duqv gorngv mbuo zoux nyei nyungc-nyungc Ziouv mv bungx ndortv, Ziouv oix siou liouh, Ziouv oix tengx jienv mbuo zoux jienv mingh diev duqv taux dorngx mingh. Mbuo yaac mv dungx mingh beiv. Maaih deix mbuo yaac buatc gorngv sienx nyei yaac buatc kouv nyei, ga'naanh nyei mv sienx nyei mienh yaac buatc ninh mbuo njien-youh kuh yiem kuh nyanc. Mbuo kungx mangc beih zaangc, mbuo mv haih dorh daaih za'gengh njiec dingc gorngv, ov, dauh mienh se benx zuqc nyungc mienh. Dauh mienh benx nyei haaix nyungc mienh meih mv hiuv nzengc, mv baac Ziouv hiuv duqv. Ninh ganh yaac hiuv duqv ninh ganh nyei. Hnangv naaic nor maaih ziex dorh mienh lorngx gaengh duqv ga'naaiv nyei ziangh hoc, haaix jangx duqv daaih njien-youh nor duqv daaih mv baac maaih ninh mbuo nyei kouv nyei. Naaiv mbuo mouz laanh mienh zungv maaih kouv naanc bun mbuo nzauh, bun mbuo guaax hnyouv. Hnoi-hnoi maaih gaux, hnoi-hnoi nyei qaqv gaux. Yesu hiuv duqv naaiv cingx daaih gorngv heuc mbuo maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh fai mv dungx nzauh jiex ndaangc mbuo nyei qaqv. Weic zuqc hnoi-hnoi zungv maaih ninh nyei sic gaux mbuo nzauh gaux aqv. Hnangv naaic mv dungx jangx taux njang hnoi nyei sic, hnangv hnoi nyei sic, jiex ndaangc nzauh jienv ndaangc, nzauh jienv ndaangc gaux, oix zuqc aengx nzauh deix, oix zuqc aengx daaux nqaang nzauh deix, nzauh deix nqa'haav maengx, nzauh deix wuov ndaangc maengx, nzauh deix ih hnoi. Naaiv se benx mbuo mienh zoux nyei. Mienh muoz-doic, ziex nzunc mbuo hnangv nor zoux se weic zuqc waac yiem hmuangx wuov dauh, yiem hiuang orqv wuov dauh. Saadaan geh mienv ninh maiv oix bun mbuo sienx Ziouv nyei mienh njien-youh nyei. A'hneiv buangh kouv, ninh buatc mbuo maaih kouv naanc yaac buatc mbuo hmien njang, buatc mbuo gan Ziouv naaiv ninh qiex jiez, ninh yaac maiv oix. Hnangv naaic nor ninh haaix zanc yaac daaih gorngv waac-sapv mbuox mbuo, meih oix zuqc kouv, meih oix zuqc nzauh, meih oix zuqc guaax hnyouv, meih oix zuqc benx hnyouv nongx nyei mienh, meih se daaih oix zuqc nzauh. Meih oix zuqc benx ndau waac, haaix jangx za'gengh longx gauh hnyouv, gengh se guaax hnyouv gauh mienh nor, meih mv guaax hnyouv meih hnangv daaih yiem, aav dangh mienh hnangv daaih nor mangc meih. Meih mv guaax hnyouv meih mv nzauh, dangh mienh gorngv meih naaic mv hiuv duqv nzauh, mv hiuv duqv nzauh mienh, mv hiuv duqv tengx mienh. Ninh maaih ziex nyungc waac gox jienv daaih taux mbuo nyei nqorngv-famv, gox daaih taux mbuo nyei hnyouv zoux bun mbuo oix zuqc zorqv yietc zungv nyei ga'naaiv nyang, zorqv yietc zungv nyei ga'naaiv ndaamv, gaax jienv mbuo ganh nyei mba'dauh, gaax jienv mbuo ganh nyei diqc daanx, gaax jienv mbuo nyei jaang, mbuo nyei m'nqorngv, weic bun cing gorngv yie se benx yietc dauh kuv mienh, yietc dauh hnyouv longx nyei mienh. Yie cingx daaih nzauh mbuo, yie cingx daaih guaax hnyouv taux mbuo. Mv zeiz gorngv heuc mbuo mv guaax mv nzauh. Mbuo guaax mbuo nzauh mv baac mbuo se gorngv bungx hnyouv Ziouv nyei mienh mbuo haih bungx nqoi nyei, mv zeiz yietc zungv mbuo ganh nanv jienv. Se gorngv meih ga'naaiv ndongc haaix hniev, heuc meih bungx daaih bun yie nanv, meih yaac mv bungx hnyouv. Heuc meih bungx, meih yaac siev duqv bungx. Heuc meih bungx, meih yaac mv bungx laangc bungx. Heuc meih bungx aqv, meih yaac maiv doic bungx. Hnangv nor meih ganh zuqc nanv jienv meih nyei sic, nanv jienv meih nyei kouv naanc taux meih ganh muotv seix mingh. Ziex nzunc Ziouv gorngv, mbuo kouv naaic mbuo daaih lorz yie maah! Mbuo haaix dauh kouv haaix jangx nyiex ga'naaiv hniev nyei, nyiex ga'naaiv buix hniev nyei, mau maiv qaqv, mbuo gunv daaih lorz yie, ziouc hnungv daaih lorz yie. Weic zuqc yie se suonc nyei, yie nyei gaax, yie nyei ga'naaiv buix yaac heng nyei, kuh dorh nyei. Ziex nzunc mbuo sienx nyei mienh weic haaix diuc mbuo nzauh, mbuo kouv, guaax hnyouv taux baamh gen nyei jauv camv? Weic zuqc naaic mbuo ganh nyei ga'naaiv buix mbuo ganh ndaam, mbuo mv bun Ziouv tengx mbuo ndaam. Ziex nzunc mbuo gorngv bungx hnyouv, mv baac mbuo mv bungx hnyouv. Ziex nzunc mbuo gorngv mbuo sienx, mbuo sienx nyei, sienx dingc nyei, mv baac mbuo gorngv duqv sung nzuih, mbuo zoux nyei jauv zungv zoux mv cuotv. Hnangv nor naaiv hoic zuqc mbuo ganh, leiz zoux bun Ziouv oix tengx yaac mv haih tengx. Fu'jueiv naaic ninh mbuo bouh jienv ga'naaiv hniev. Se gorngv mbuo tov ninh nyei dorh, ninh mv bun mbuo dorh, ninh ganh nzaeng jienv dorh nor, mbuo mienh yaac mv benx caangv daaih. Zeiz nyei saah? Sueih binc ninh dorh hnangv naaiv nor, ninh haih guaix gorngv nqemh duqv mienh mv tengx ninh duqv nyei fai? Ninh ganh maiv kangv bun, ninh ganh oix zoux henv, ninh ganh oix dorh, ninh ganh oix nyiex, ninh oix hlorpv jienv mingh. Mbuo mienh se maaih ziex nzunc mbuo se hnangv nor m'normh hoz nyei. Ziouv gorngv bungx guangc maah, bungx hnyouv yie maah, mv baac mbuo maiv oix bungx hnyouv. Ninh gorngv heuc bungx guangc aqv, mbuo yaac haiz haaix jangx bungx mv duqv, bungx naaiv gengh se haaix jangx mv duqv nzengc nyungc waac. Mbuo ganh nanv jienv mbapv zietc nyei. Liuz nzueic mbuo qaqv daaih tov heuc ninh tengx, heuc ninh tengx. Mv baac mbuo ganh zungv maiv kangv bun ninh tengx. Mv nyuoqc hnangv daaih nor zoux, mv deix kouv naanc se Ziouv bun daaih fai? Mv zeiz lorqc, nzunc baav nyei kouv naanc mbuo ganh mingh lorz daaih, mbuo ganh mingh ceux cuotv daaih. Mbuo kungx la'kuqv taux mv deix jauv liuz, ziex nzunc se daaih zoux bun mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se benx ndau waac mbuo nyei kouv naanc, mbuo ganh nyei maengc. Mv baac Ziouv gorngv, meih mbuo bungx hnyouv yie, mbuo daaih lorz yie, yie oix bun meih mbuo duqv ndaamv heng nyei, kuh ndaam nyei nyungc ndaamv bun meih mbuo. Mienh muoz-doic, tov meih mbuo ganh haih bungx hnyouv ninh. Mv gunv mbuo buangh nyei kouv naanc hnangv haaix, mbuo yaac zuqc buangh. Wuon-baengc mbuo hnangv haaix yaac zuqc buangh. Mv baac mbuo buangh nyei se mbuo mangc jienv Yesu nyei wuov bung ndau diev, mangc jienv bung ndau, zoux jienv mingh, mbuo ziouc maaih lamh hnamv dorngx liuz, zoux bun mbuo maaih qaqv diev taux jiex mbuo nyei mv deix kouv naanc nyei orqc. Naaiv ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv nor, naaiv mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv liuz, tov Ziouv ganh ceix fuqv yietc tipv qaqv bun meih diev duqv jiex liuz haih bungx bun Ziouv tengx jienv meih ndaam oc, meih nyei zungv sic. se Tin-Hungh. Mbuo benx ninh zeix daaih nyei mienh. Mbuo ceng ninh, dor-ziec ninh, weic Ziouv gengh longx yaac hnamv baamh mienh. Ninh njoux mbuo zuov baamh mienh. Mbuo ceng weic ninh gengh puix duqv. Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv. Yie longc nzengc hnyouv ceng Ziouv nyei mbuox. Yie jangx taux Ziouv nyei en, ninh buangh zuiz zorqv yie nyei baengc. Ninh bun Singx Lingh dorh mbuo, ninh hnamv yaac korv-lienh mbuo zuiz-mienh. Ninh ceix en ceix fuqv bun, ninh hnamv taaih ninh mbuo deix mienh. Hiuv duqv en zingh nyei mienh, maaih hnyouv laengz zingh yaac fongc horc maengc. Ziangh weic Yesu Giduc, bun ninh zoux da'yietv yiem maengc. Ziangh maengc doix diuv Ging-Sou, muangx Tin-Hungh nyei waac winh en zingh. Muangx Singx Lingh hnamv Yesu, weic laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Yie laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. Yaux zuqc zaih dienx taaix Taiv-Guoqv, Chiang Mai, Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 4776. Kuing 95 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.